Selamat pagi ngagai nembiak primari enam. Nyadi sehari tu hari Satu lalu hari bulan sehari tu iya nya 23 Ogos 2021. Dikena nyadi sehari tu kitai masuk topik baru iya nya tema dunya penemu. Lalu topik kitai iya nya Unit semilan, Asil Pengelandik Jari lalu fokus kitai ungkup sehari tu iya nya pengelandik nulis. Ungkup pengelandik nulis sehari tu, pengajar deka ngajar bala nembiak bekani bekeni ngaga karang. Karang tauka dalam jaku Melayu karangan. Engka bala nembiak bisi enda kala ninga nama utai karang. Dalam jaku Iban. Karang dalam jaku Iban. Keterubah nya pengajar deka madahka baka ni gaya karang ti manah. Udah tentu, karang ti manah ngembuan lima iti genteran baka ke baka sebaka lima iti genteran. Lalu dalam lima iti genteran tu iya bisi genteran pemuka, Genteran isi keterubah, genteran isi kedua enggau isi ketiga lalu dikena kitai nyimpulka karang kitai, kitai ngembuan kitai mesti nulis tauka nulis karang ti ngembuan genteran penutup tauka simpul penemu. Enti tiap iti genteran tau. Tiap iti genteran tu bisi nadai tauka enda ditulis bala nembiak nya ngasuh karang kita timpang tauka enda tentu engkeman. Sebedau nya nemu enda kita nama utai genteran. Genteran tu dia nya perenggan dalam jaku Melayu. Nyadi dikena kitai ngaga karang ti lati kitai mesti bisi. Karang kitai nya mesti bisi lima perenggan tauka genteran dalam jaku Iban. Baka tu, tu chunto tukuh tauka tubuh karang ti lati, ti lati, ti betu. Keterubah iya pemuka jaku. Deh nya isi keterubah, isi kedua, isi ketiga enggau penutup tauka simpul penemu. Dalam tiap iti genteran tu tauka perenggan tu mesti bisi isi, jurai tauka fakta enggau chunto. Isi tu iya nya. Lebih di isi tu iya nya ayat topik. Ayat ti deka diberi tekan kitai diberi tekan ungkup tiap iti genteran tu tadi. Di nya nangkan ke isi tu iya mesti bisi jurai tauka fakta dikena nyukung ayat kitai. Dikena nyukung isi kitai. Udah nya iya mega patut ditangkanka enggau chunto. Kelimpah ari nya mega pengajar deka madahka nama utai penanda wacana. Penanda wacana tu elemen tau elemen ti penting ti patut diengkah bala nembiak dalam karang. Kebuah pia laban penanda wacana tu dikena dikena meri karang nya lebih dramatis lalu iya meri karang ti digaga kitai nya bekaul jauh ari bepun ari pemuka jaku nyentuk ke simpul penemu. Dalam pemuka jaku kitai ulih ngena penanda wacana baka ke dibantaika pengajar tu iya nya keterubah tauka keterubah iya lalu isi keterubah tauka isi kesatu kitai ulih ngena penanda wacana ukai semina nya aja. Udah nya ungkup isi ketiga kitai ulih ngena penanda wacana. Nambahka nya, lalu ungkup penutup enggau simpul penemu, kitai ulih ngena penanda nya alai. Nyadi, pengajar sehari tu deka meri chunto ngagai chunto ngagai nembiak baka ni ngaga pemuka jaku tauka pendahuluan enggau simpul penemu. Simpul penemu ungkup karang karang tu legi. Nyadi tu diambi pengajar ari bup teks lambar bup teks jaku Iban lambar 82. Sebedau nya lebuh kitai meda grafik tu dulu nembiak bala nembiak patut meratika dulu nama utai tu. Utai tu inya utai tumbuh ti dikena ngaga kereban. Kereban nama? Kereban nama inya utai uhh topik kitai sehari tu inya asil pengelandik jari lalu utai tumbuh tu dikena kitai ngaga asil pengelandik jari iya nya bemban, rutan, senggang enggau kerupuk. Dikena pengajar mantu bala nembiak nulis karang, pengajar nempa siti teknik iya nya teknik NSDNA. Nama utai teknik NSDNA? Nyadi tu iya teknik NSDNA. Keterubah iya N tu iya nya nama, S iya nya sapa, D iya nya dini, lalu N tu iya nya nama kebuah, lalu A tu iya nya ari ni. Enti dipeda baka tu tentu bala nembiak pedis ngingatka nama utai tu. Nyadi pengajar udah nempa siti chara ti muntang dikena nembiak ngingatka rurun tu tadi enggau betul. Iya nya en nya ulih digaga pengajar nya nepan sampan dalat nengah ai. Lalu lebuh bala nembiak ngaga karang tu lagi bala nembiak nyuba bekeni bekeni ngena teknik tu ngaga karang ba ungkup genteran pemuka isi kesatu, isi kedua, isi ketiga enggau genteran simpul penemu. Udah nya uhh baka tu tadi chara ngingat ke rurun nepan sampan dalat nengah ai. Lebuh bala nembiak bisi nya nadai nadai agi runding tauka enda nemu tauka enda meretika nama Nama karang tauka isi ti ti patut digaga aku. Sekali nya sekali ke nya karang ti bepelasarka gambar tauka karang karang kreatif. Nyadi nembiak ulih ngena teknik NSDNA tu inya enti bala nembiak enda ingat ke rurun tu tadi ingat ja ingat ke aja meh tu nepan sampan dalat nengah ai nepan sampan dalat nengah ai nepan sampan dalat nengah ai lalu nepan nya nama sap eh sampan nya sapa dalat nya dini. Nama eh nengah nya nama kebuah lalu ai nya ari ni. Udah nya, pengajar meri chunto pemuka karang ngena teknik NSDNA. Okey, nama? Nama dikena bala nembiak ngerundingka nama topik tauka nama tema ti diberi tekan dalam tanya. Baka dalam dalam kar kar. Dalam grafik nya tandi, pekara ti diberi tekan iya nya utai tumbuh. Lalu utai tumbuh nya dikena ngaga nama? Sudah tentu dikena ngaga asil pengelandik jari. Nyadi, tu iya ke diberi pengajar. Nama tu iya nya asil pengelandik jari endang nerima sambut ti tinggi sekalika nya rayat ari peranak menua Malaysia tauka temuai ti datai ari luar negara. Udah nya kitai menda sapa, sapa. Uji bala nembiak berunding dulu sapa, sapa. Sapa ke suah ngaga asil pengelandik jari? Sapa? Raban bansa Iban ulih. Nya tu chunto ke beri pengajar, raban bansa Iban suah bendar ngasilka pengelandik jari laban nya endang udah daya idup beturun ari niang aki ini kitai kelia. Udah nya kitai meda dini, dini, ba dini, dini, dini utai tumbuh nya diulih. Dini tauka ba dini kitai suah ngena uhh suah ngena. Kereban utai tumbuh ke dipeda kitai dalam grafik nya tadi. Udah tentu, kereban ti dikena ngaga asil pengelandik jari digiga di kampung. Dinya nama kebuah? Kebuah pia di kampung puang utai tumbuh dikena ngaga asil pengelandik jari baka rutan, kerupuk, senggang sereta bemban idup enggau galak laban nya endang sumber ti semula jadi. Udah nya ari ni? Ari ni, ari ni. Udah nya ari ni, baka ni ari ni utai tu tumbuh. Ari ni utai tumbuh, dini enda utai tu tumbuh. Ha, nyadi pengajar meri chunto, sekeda utai tumbuh ti dikena ngaga kereban asil pengelandik jari tu tumbuh di paya, nebing sungai enggau tanah ti ngembuan chukup nutrien dikena sida idup enggau galak. Mereti? Okey, nang ngawa uhh tu chunto ti bisi lalu. Nembiak, bala nembiak ulih nguji ngena chunto tu ngambika bala nembiak ulih ngaga siti karang jaku Iban ti lati. Nyadi tu uhh chunto genteran simpul penemu tauka penutup baka ke dipadah pengajar tadi tu iya nya. Baka ke dipadah pengajar tadi tu iya nya penanda wachana ti dikena ti dikena kitai ti dikena ngaga karang ungkup genteran simpul penemu iya nya nya alai. Enda nya kitai meda nama nama tu dikena kitai nyimpulka penemu udah kitai abis nulis karang ari bepun ari. Genteran bepun ari genteran pemuka nyentuk ke genteran isi ketiga. Nyadi tu iya nya, nya alai utai tumbuh ti idup sechara semula jadi meri mayuh penguntung ngagai pengidup mensia. Sapa deh nya? Tentu nya kitai. Kitai patut kreatif sereta berundingka chara dikena ngangkatka asil pengelandik jari ngambika bisi peransang ngagai orang bukai. Udah nya dini, uhh ditu pengajar bisi nyenditka siti jaku penyambung ti nya taja pen diatu nyau majak mansang sereta bisi ubah ari daya idup bansa Iban di rumah panjai. Engkeman enda kan ba ditu tadi enda dini nah ditu meda bisi pengajar madah meri chunto di rumah panjai. Kitai enda tau enda ngemunas kitai enda tau ngemunaska asil pengelandik jari ti digaga ari utai tumbuh. Nama kebuah? Kubah pia laban asil pengelandik jari tu. Digaga ari utai tumbuh iya lebih ngembuan kualiti ti manah enti dibandingka kitai enti dibandingka enggau kereban ti digaga ari mesin. Ari nya tadi uhh udah udah kitai nembuka nama kebuah kitai meda ari ni. Ditu pengajar meri chunto. Ari ni ambika chunto, kereban asil pengelandik jari ti diimport ari luar negara enda telabanka pemanah asil pengelandik jari ti digaga di menua diri empu. Ari nya tadi asil pengelandik jari di menua diri di menua diri ngembuan identiti kediri empu ti patut ngasuh rayat temegah ati. Ari ni iya nya ari di menua diri empu. Nyadi tu kepada pengajar tadi tiap iti genteran pemuka pemuka nyentuk ke simpul penemu iya mesti bisi jurai enggau chunto. Nyadi tu nyadi teknik NSDNA tu mantu nembiak ngiga jurai enggau chunto ti engkeman ungkup topik karang ti deka digaga kita. Nyadi, nya nya aja ungkup sehari tu pengajar ungkup uhh pengelandik nulis pengajar madah ke ngajar nembiak baka ni chara nulis karang ti lati laban uhh pengajar meri video pengajar ngaga video tu lalu pengajar anda ke bala nembiak ulih ngelatih diri empu ngena teknik. NSDNA ti udah ditempa pengajar nya ngambika bala nembiak muntang agi ngaga karang sereta meretika agi topik tauka tanya ti dipinta dalam ti dipinta dalam tanya nya tadi. Chunto iya baka nya tadi grafik madahka utai tumbuh ti dikena ngaga kereban. Kereban nama? Tentu nya kereban asil pengelandik jari. Lalu pengajar ngarapka bala nembiak ulih ngena teknik nya enggau manah. Penga bala nembiak tau nguji lalu pengajar minta bala nembiak nulis isi keterubah ngagai isi ketiga. Nulis karang isi keterubah enggau isi ketiga. Laban pengajar udah meri chunto ungkup pemuka pemuka enggau genteran simpul penemu. Ungkup genteran pemuka enggau simpul penemu, nembiak nyalin pengajar ka nembiak nyalin nya, nyalin nya aja udah nya. Nya bala nembiak nampung ngaga isi kesatu, isi kedua enggau isi ketiga. Nyadi siti karang ti penuh. Au. Okey, nya aja nya aja ari pengajar. Terima kasih laban bala nembiak udah mending tauka meda video tu. Lalu pengajar ngarapka video tu ulih nyadika malin bala nembiak ngaga. Karang ti lati. Nya aja. Terima kasih.